While Southern Thailand is still recovering from recent floods, and authorities are now warning of potential impacts on the country's exports. The Trade Policy and Strategy Office, or TPSO, reports that the ongoing floods in the southern border provinces could affect export shipments, particularly those scheduled for delivery next month. Preliminary estimates put potential losses at around $815 million. At least 715 factories in the region were affected, with machinery and raw materials damaged. While many workers are ready to return, the disruption to production, especially in the agricultural sector, is expected to create ripple effects on exports. The Ministry of Commerce is closely monitoring the situation, coordinating with private companies to mitigate damages and prepare for recovery measures. Officials remain cautiously optimistic, noting that the situation has started to improve and losses may be lower than initially projected. TPSO Director General Nantapong Lertpong emphasizes that swift recovery and continued support for affected businesses will be key to minimizing the economic impact on Thailand's export sector. He says that Thailand is now in the second phase of its post-flood recovery measures, focusing on relief efforts such as lowering the cost of living, supporting Tongfa stores, and partnering with retailers to offer discounted materials for reconstruction. ระยะที่สำคัญที่สุดก็คือระยะที่3เราใส่ไป5เรื่องที่สำคัญด้วยกันนะครับเรื่องที่1เรื่องของการสร้างอาชีพเพิ่มเติมคือเรื่องแฟรนไชส์นะครับเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของสร้างโอกาสทางการค้าต่างๆนะครับอันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับการค้าชายแดนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายตลาดโดยพาณิชย์จังหวัดนะครับเรื่องที่3คือสินค้ามูลค่าสูง GI นะครับอันนี้ก็ดูแลในหลายๆมิตินะครับตั้งแต่เรื่องของการช่วยเรื่องเงินทุนขยายตลาดนะครับแล้วก็เรื่องที่4ก็ภาพเงินทุนของภาพใหญ่นะครับก็ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วเรื่องสุดท้ายเรื่องที่5นะครับก็คือให้ข้อมูลการปรึกษานะครับที่เหนี่ยวเนื่องกับการค้าแล้วก็การสร้างโอกาส Meanwhile, Thailand's November inflation fell 0.49%, marking the 8th consecutive month of negative inflation. Falling electricity and fuel prices, along with government cost of living measures, have contributed to the decline. Full-year inflation is projected between minus 0.15 and minus 0.20%, with next year expected to return to a positive range of 0.0 to 1.0%, supported by higher agricultural prices and a rebound in tourism.